Persembahan Pramantari, Suweka Guna Abinaya. Persembahan Duta Kabupaten Karangasem. Selamat menyaksikan. Sebut, Wi, sebut. Polusi, Wi. Om pangaksamaning ulun ri sira Hyang Mami. Ri sang sampun pamulih marwanta nikana nirbana bawana. Moga-moga. Ngandika kaka, napi mawinan pranagada beli ngesengin titiang sakadi mangkin? Yening wénten suwija karya, terus mawacana, mawacana ya. Udah mati Arya Kedwasa. Mirip adi suba nawang kéngkén sapamadegane ri Datuk Silaparan. Ragan awinang wiyuda, ragan marikosa panjaken ini ri Tanah Sasak. Né jani adi utus beli, pang sida kemutangken ka Karang Amla. Matur ring linggih Ida Anak Agung mangda selendang Ida Tetun. Mapak saktine Datuk Silaparan kéngkén. Kéngkén né krasa pamati. Ya, sing ngandika kaka. Yan cuni mangkana panggihan. Titiang jaga nangkil ring kawéntenan Ida Anak Agung. Mangdane para sida mapak kesaktian sira Datuk Silaparan. Wah, yan makanan wah, agak-agak lu apa? Moga-moga sida labda karya. Saksane. Iya, iya, lumampah sira Arya Kedwasa tumujuk marwat Karang. Karang Amla. Warnane anu marwonten ikanang amla negatu. Rika kanang di kanang peretak jana. Ri sada kala Anget ikanang amla negatu. Mama beraya tidak mengejar, oh. Waktu suba. Jalan dap-dapang. Bikin suba dharma suba bina di langit dan pejah. Ini banyak di tangan amla waktu suba. Ida tansah kawijang-wijang. Amulat ri kahanan ikanang pretak danu. Ri sedenging angawa ikanang busana. Sakaluiring sombeng. Oh Ratu, oh Ratu Déwa Agung nunas lugra. Wara panjak i Ratu niki ngaturang sembah. Mangda sampunang kakeneng sot-sot Kurawa. Jaga mapangiring pamedal panemu siki Ratu sané mangkin, Ratu. Nah, pakéto suba Radén Adék jak jak makejang. Jalan dabdabang swadarmané. Nunun sungkené jalan dabdabang. Disubané pragat, pang ada lantas ngaturang apa jalan Déwa Ratu. Nah, pakéto suba, pakéto suba, Radén Adék jak makejang. Nggih, marasa, nggih, marasa. Iya, iya, tansah. Narasingha marwanta nikaman kalangan lutut puanika. Iya, iya, wénten sampun prapta marwanta nikaman. Udiyana. Antian mawas-awas. Mawas-awas boya sira. Lumipat sutrimira. Uduh adi, adi ayu. Mai, mai, pakin anaké muka beli adi. Inggih, Ratu, Ratu Beli Agung. Titiang ngiringang, titiang ngiringang pamargin Palungguh Cokor. Yén amoné té kajegegan anaké buka adi, sat-sat Sang Hyang Candra temeton ring jagaté, mula bakal nyunarin panjak-panjak ring kawanan. Adi rasa, pang pitu beli nuwite sejagate, apan sida yen ketemu, bareng-bareng, kejang kekarmu ngajak yen wati. Iya, iya, temu keras ping sama kali. Luwih ati Sang Hyang Semara kelawan Pandhawa. Oh, temu marwan. titiang Arya Kertawangsa. Pinutus tekap Trisna Arya Panjaketan. Mangdané prasida rauh pedek tangkil ring ajeng padan Palungguh Cokor I Déwa. Duaning wénten pabuat sané jaga atur wilayah titiang. Sang Inu Jaran Lawang Asem. Paman Arya Kertawangsa. Né dadi nadaksara, buka tumbéné Paman tangkil mai ka puri Nanaka Wajib. Mirib ada lantas pakéweh, né sandang bakal aturang Paman marep kapining anaké berah. Matur, matur Paman, pang sida ajik atas salia. Ya, kimanika Sri Narinata. Wasang daweg titiang Arya Kertawangsa. Pangrauh titiang mriki boya wénten sios. Sangkaning raga kawéntenan jagat titiang irika ring Sasak. Boya wénten sios. Sangkaning paripolahipun I Datuk Selaparang sané sakasa angrawada marika saring kawéntenan panjak sami. Punika nyen sané mawinan sira nyen malih pacang tunasin titiang. Sapa sira nénten uning ring kapranyangan Palungguh Cokor I Déwa, ring kawidagdan Palungguh Cokor I Déwa. Sané sampun prasida ngasorang raja-raja utama. Tiosan ring punika, prasida raris limbak kawéntenan jagat Karangasem druéné kantos mrika ka Sasak. Asapunika, Ratu, asapunika. Duh, Paman Arya Kertawangsa, duh, pesanget Paman ngajum anaké buka ajik. Mula kawenangan Sang Nata mawehaken dana makemuan danda. Yén panjaké bakti kapining anaké buka gelah, gelah pastika suba suéca ngicénin dana. Apang sida kerta jagaté dini di Karangasem. Kéto masih. Yén ada panjaké ngawikanang biuta wenang sira maharaja, pawehaken ikamang danda. Uri apan sing sari lampah sira Datuk Selaparang, angawi biuta marwaning anak tanah Sasak. Wenang sira maharaja mangkin mipraya amitonaken. Né jani, anaké buka ajik mula bakal mangkat ka tanah Sasak muaguné Datuk Selaparang kala. Setondén ajik bakal mangkat, né jani ajik bakal tangkil malu kemu ka Pura Bukit bakal nunas ica ring linggih Ida Betara Alit Sakti. Gumanti mangdané sira Ida lédang ngicénin pamargi jaya di tengah kalangan payudané kéto, kéto Paman. Siah, imanika Sri Narinata. Yén mangkana, sungsung suun titiang daging pocanan Palungguh Cokor I Déwa. Sané mangkin ngiring mapidabdab, mapidabdab Palungguh Cokor I Déwa. Adi, Adi Ayu Déwa. Sawiréhné jani anaké beli bakal mangkat kemu ka tanah Sasaké ngarepin I Datuk Selaparang. Kéwala setondén beli bakal mangkat, né jani beli bakal tangkil ka Pura Bukit. Pang sida Ida lédang ngicénin pamargi, pang sida jaya beli tengah kalangan payudané. Né jani adi jalan, siagayang saluiring piranti upakarané nyentuh adi. Singgih Ratu Beli Agung. Yéning asapunika daging pawecanan Palungguh Cokor I Déwa, panggihang titiang sané nyayagayang saranané makasami. Dumugi nyen prasida menang Beli Agung irika ring ranang gana. Wah, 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 kanak jadi pesanan wah. Pada yang tujuh baru di Karang Pura Bukit. Singgih. Iya, iya, tansah, agi-agi, lumampah, cucuk, luar, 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 luar. Mangkana maruwut ri kanan jagat Sasak. Ri kanan walan idanira sira Datuk Silabaran. Aduh. Aduh, jaga, jaga, jaga. Oh, jaga, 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 jaga. Ah, mati tu, mati tu. Cing, goyang, mati. Hei. Aduh, bajaga-jaga nane. Bajaga-jaga ade mau. Olahraga ade mau. Ah, dah, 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 dah. Paketo, paketo. Nih, Bu. Pendekar Sasak nih. Oh, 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 oh. Ah, tawang, tawang. Oh, oh, oh. Dan sida bungut-bungut doang. Uri omong kanuantian mijil sesira. Datuk Silabaran. Ih. Wadian. Lur, katawa karamatira. Woi, maju. Aja, sebau, aja, sebau. Inggih, titiang ireng, titiang ireng. Mula siaku polih ngaéng di guminé. Miribang sing ada bani. Saling kikel bani. Nolih siaku sing ada bani. Héi, nané lamun takué juluk sik nina-nina, adik tuh hibur. Luh, luh, malu kaukin, luh, luh, malu kaukin. Aduh Ina, aduh Ama, ini wah enak. Oh. Yén begini mula siaku lah teman-teman. Jangan lemok, jangan lemok, jangan lemok. Aduh. Yén kéné usah-usah kayun siaku. Ah. Pang pada maan, pang pada maan. Nah, nah, nah. Ah, nah, nah, nah. Jak menyalawi. Ah. malu lekah-lekah. Mapan Siah Kuning Korta. Raja Karangasem lakar nyumbung mai ka jagat Sasak. Dunya cai bakal kuliah. Aduh. Ratu Raja. Yéning kadi asapunika rupa pawacanan palma jaman Ratu banggiang titiang sané mangkin nyadiang. Jag-jagi ngaonang musuh sané rauh puniki. Janten sampun pacang menang. Ratu ikan pradnyan winakta sira sané tenuning. Ya kalah jekti mati musuh itu. Wah, ya atuh di makanan pun lepas sira mati. Nengah kena cinarikanan mangké watu ikanang jana. Oh, sampun raka. Marwonten ikanang pura bukit ngatuan wani sisa. Para panjak-panjak raja pangajeng. Sawiréh adalah rasa luntuh pawecanan Ida Anak Agung. Né jani bakal mangkat ka muka tanah Sasak. Bakal ngarepin I Datuk Sila Parang. Sateré jani Ida Datuk Mancana mastiti bakti ring Ida Betara. Ané ada dini di Pura Bukit. Patut disiaga ya. Sakuren piranti sarana yang kejang. Mangkin suba. Sing dadi kimud, sing dadi males. Apang kenya siaga ngajak makejang. Abdine apang sida lantas jaya menang di tengah kalangan payudane nah. Wong kena suba. Cina yang. Wah, ini kapan ini anak jago? Pura Bukit. Urika paya sira mawas-awas soang ngawuran. Wiparaya amecikaken kunuang. Mangredana, mangarcana ri sira Paduka Betara Kaling Sakti. Anungalaken gati nikanang wak bajra pangastutinira. Dasa aksara tinempel manadi duri aksara. Duri aksara tinempel manadi tuya aksara. Tuya aksara tinempel manadi ongkara tunggal. Ongkara tunggal tinempel manadi ongkara. Uri wau mangkane. Wanti Yan kocak ruaning daru kebel. Menadi kupu, kupu, kuning raku. Wantian geger di kelaman ini. Uryapan mijil, kupu-kupu kuning. Marwan kuning. Waning warna. Waduh, karya. Waduh, karya dari keramat itu. Waduh, berangkat ke Karawang. Waduh, karya. Oke, oke. Iya, iya, tansah agah lumampah puisi Narasingha. Ini ring teka bala 40. Wong angan tiga. Bubuk. Mangkana buta seraya. Mangkana juga bala yuda. Sigra, sigra. Sigra, sigra lumampah puisi. Datuk Sila Paran. Tan pada wangné bentar kanang mas tangan terpejuah kita makin. Sasania. Wah, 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 wati kanang bala petang dasa. Minah pada yanda papat kawisésan wati kanang wong Sasak. Ya, Datuk Sila Paran yanda kita ngomong gitu. Tan pada wangné angkat bentar kanang mas tangan. Sasania. Matur sisip, matur sisip titiang Ratu. Singsal, singsal wiakti pamanten titiang. Lesuang, lesuang titiang Ratu. Duh, Datuk Sila Paran. Né jani anaké buka wanci asem lugraka kapining Datuk. Sawiréh pelih pajalan Datuké madeg nata dini di tanah Sasaké. Ragat ngawinang biuta, ragat marikosa panjaké. Né jani lan bareng-bareng ngardinin ané madan Jana Kerti. Wit uling né madan dasarin agama kelawaning budaya. Apang sida ngangkat martabat manusia ané unggul, akéto, akéto pabesen aja manut kapining Datuk. Uri wong makadya. Sampun yan pancen yuda. Wonten kamang wong Karangasem, wonten wong Sasak. Nah, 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 nah. Wong Bali né ada di Sasak. Beda masih wong Sasak ya, jadi. Oh. Jalan kesatuan dan persatuané jadi jalanan. Wit uling jani, uling dini. Wong Bali né ada di Sasak. Kita masih wong Sasak né ada di Anggaraja. Pang sida bareng-bareng, segilik, sedulur, sebayangkara, paras-paros. Nah, pakai semua. Nah, kita masih alkulturasi budayané, budaya Sasak, budaya Karangasem. Patut jalan kembangan, mekebuk, mekibung, megenyek, mecekepungan. Uling dini suba tekané. Mekebuk ya, mekebuk ya, mekebuk. Mekebuk ya, mekebuk. Sing dadi cepetan, sing dadi cepetan. Ayo, sing dadi. Ah, udah. Aduh, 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 aduh. Nah, nah, oh. Nah. Nah, tenang dulu jadi. Ah. Oh, aduh, aduh, bangun dulu, bangun dulu. Nah. Yén penyak ini lantas saja makejang. Melakat masemetonané sinah suba santi, kerja jagaté. Rengkek sing ada, sing ada, sing ada. Mula patut ada di jagaté pang sida rahayu. Melakat masemeton. Nah, makanya semua. Nah, patut semua nama beraya. Samangkana pamulan ikanang carita. Om Santi, Santi, Santi. Oh.